Bia kä mal kä Nuer Eye Channel, mi ji̱ ram jadid, go̱o̱rä bi subscribe. Kä mi ji̱ ram mi te thi̱n wun, go̱o̱rä bi notification bell bi jal lɛ bi ko̱o̱r yom ci ni do̱r upload, bi mɔna ji̱ kɛ pɛt. Gɔaa, bia ti kä mal. Gɔaa, bi subscribe mɔnɛ bi ci twany, bi ci moc like. Kä bi notification bell bi ci twany kɛ mi ca do̱r upload bi mal ji̱ kɛ pɛt. Gɔaa lɔ. Bia kä mal kä Nuer Eye YouTube channel. Gɔaa lɛr kä thok Nuɛr. Mi ji̱ ram jadid dee ci go̱r di subscribe kɔ mi ci nɛ video mi jadid mi ci nɛ la rɛc di jɛ ku mara jɛ kɛ pɛth. Lɛr ti ban ruac thin, kɛ lɛr ti ci ciek, kɛ kui̱ gan kɔn ɛn kɔn ca kɛp kä Asosa. Video gui ɛn mɛ, video gan kɔn ti ca kɛp kä Asosa. Ni pan kɛ jɛ, mɛn mi ci pan. Ɛnɔnɔ. Ɛ kɛn ti gui ɛn tɔnɔ na kɛ yudi ni. Ɛnɔnɔ. Go̱o̱rä mi ti kɛ wat di ciek mi dɔ̱ŋ dee ti kɛn ɛ kɔn in ca naŋ kɛ yudi ni tɔnɔ. Kɛ kuay guath dan naŋ kɛ thin. Ɛnɔnɔ. Ala tek Nuɛr cɛ bɛc along everywhere. So go̱o̱rä jɛ nɔ, bɛ kɔn ta̱a̱ di guic gɔaa. Gɔaa, bɛ video bɛ play, then bia cu guic. Gɔaa. Malä. Cia piɛŋ a mal yɛn diaal, guänh diaal ti yɛn thän. Kɛnɛ kɔn tëë ci rɔ la̱a̱n pan. Amäni walɛ ŋot ɛ lɛr rɔɔdɛ. Ala kä Asosa. Nɛ kɔn ca nyɔk naŋ kui̱c ɛmɛ nyɔk. Kä te cɛ lɛ ci loc kɛn jɔk kui̱c Gambɛl nyɔk ci na kɛn Gambɛl. Mi bi kulɛ pek ɛ dɛr mɔ ki bi kɛn kɔn naŋni. Ci wi̱c na ci yic. La puɔ̱ny kɔn nhial ban ni cɔl ko kä tɔ̱n na na kɛn kɛ yudi ni. Ɛ te yudi ni dhiec pay kɛ wä kɔl thaar ɔ kä mɛ te. Jɛn thaar ɔ mɛ te kɔn thän pay kɛ wä te. La kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p mɔ kuac kɔn bikɛ wä pek ɛ dɛr mɔ ki bikɛ na loc ni kukɛ na lɛ wi̱i̱ rɛɛk. Nɛ mɔ ca lat di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ca bɛc. Kɛ tɔ̱n yudi ni kɛ tɔ̱n na kɛn wä tɔ̱. Kɛ yudi ni ci kɛn cɔn yudi ni kɛn thiäŋ kä ti gaat tian ti kɛn thän. Män ni ti dit kɛ cuc jɛl kɛ la ti cuc ɛlɔ̱ŋ. Ko ci nɛ kɛ guic kä ci nɛ kɛ yɔc. La banɛ Kuoth Nhial ban jɛ cɔl ko dee lɔcdiɛn kuac kɛnɛ tɔ.